insidieux royaume, et régnant à son sommet, une frêle princesse d'à peine 14 ans, entourée de fastes et des plus beaux décors. Puis à son service un jumeau majordome. Joséphine était le nom de sa jument chérie. Tous et tout semblaient lui appartenir. Si l'argent lui manquait inévitablement, n'avait-elle qu'à le ravir du peuple ignorant. Or ceux osant à sa majesté s'opposer furent usés prestement explosés. Joyeuse fleur épanouie du mal, criante de ses couleurs vives, toute cette pauvre mauvaise herbe à ses pieds afflétrira et ne sera qu'en grès. Amoureuse, la tyrannique avante s'éprit éperdument du prince bleu d'outre-mer, mais promise à une dame du pays voisin. Ce fut le coup de foudre au premier regard. Aveuglé d'une lancinante jalousie, l'envieuse princesse convoqua son magistrat. Posée, elle lui commanda à l'oreille d'anéantir le pays vert avoisinant. D'innombrables demeures furent réduites en cendres, d'innombrables vies furent entièrement décimées. Les souffrances et les cris de ce peuple affligé à son Altesse ne parvenaient qu'en vain. Oh, joyeuse fleur épanouie du mal, d'une débridante coloration, bien qu'étant une rose des plus ravissantes, à trop épineuse elle ne pouvait être cueillie. La princesse du mal devait être entravée, réclama la nation entière insurgée, et à sa tête dirigeant la cohue, une sabreuse vêtue d'une rouge armure. De sinistres desseins s'étant manigancés, détournant la cour royale en entier. Exténués d'une guerre incessante, soldats et gendarmes n'étaient plus alliés. Ultimement le château assiégé, valets et serviteurs s'étant échappés, l'adorable et charmante princesse effarée eût été aisément renversée. Joyeuse fleur épanouie du mal, d'une accablante coloration, ce paradis édifié en son honneur s'avéra fragile et s'effondra fugacement. Il était une fois dans un monde lointain, un inique et insidieux royaume, ayant régné à son sommet une frêle princesse d'à peine 14 ans. L'exécution statuée à 15 heures tapantes, au moment où sonneraient les cloches de l'église. Cette personne qui fut jadis la dénommée Infante, que pouvait-elle bien penser seule dans sa prison? C'est alors que lorsque l'heure fut enfin arrivée, résonnèrent les cloches de sa rédemption. Sans même poser les yeux sur la plèbe révoltée, la princesse joyeuse fleur épanouie du mal, criante de ses couleurs vives, les peuples suivants raconteraient son histoire. À elle fut vraisemblablement l'enfante du mal.
Ainsi est emporté la bouteille de verre contenant un message et mon vœu, silencieusement et graduellement disparaissant derrière l'horizon. Ange de ces fleurs épanouies du mal,